Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла хӀара гӀазот, бес-сийлахь АллахӀ Дела герга буьйцуш вай беш болу некъ. Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, тӀаккха беркате а долуш, толамца дой, дика масалца хӀокху дуьненна беркате чекхдолу, тӀаккха дуьненан, эхартан АллахӀ Дала ша декъал динчарах дойла вай нохчийн къам. ТӀаккха таханара къамел доьзна ду вай, тахана хӀокху дуьнен чохь дукха чӀогӀа хьал хийцаделла, тӀаккха дукха чӀогӀа зуламаш хӀоьттина, тӀаккха дукха чӀогӀа кхерам болуш дӀахӀоьттина, баккхий къийсамаш, даккхий пуьтанаш, иштта баккхий кхерамаш летташ хьал ду летташ дерг. ТӀаккха и къаьстина тахана и Делан мостагӀа, и Россия империя хилла, тахана хӀокху дуьнен тӀе массарна бале а яьлла, хӀокху дуьнен тӀе массо а къаьмнаш юкъа пуьтан кхоьссина. Эцу къаьмнаш юкъахь шайн мел йолу, шайн и ресурс, шайн хьалхе дуьйна, шайн бина болу кечамаш, эцу къаьмнаш юкъа пуьтанаш, тӀемаш, зулам, хӀокху дуьнен тӀе мел долу къизалла шайн хирг дан гӀерташ, эцу Украинехь проиграть дина, эшна гӀазкхий, Россия, боьха империя хилла, хӀаллакьхуьлуш шаьш. И дӀаяьлла гергара дийна кхетта, и тӀаьхьа хьалийла, и шайн боьхалла ю церан, хӀокху дуьнен чохь тахана тасаелла. Цундела и хаа а хууш, хӀокху муьрехь дукха чӀогӀа вай нохчийн къам, дукха чӀогӀа вай хьалакхуьуш берш, массо а пачхьалкхашкахь хаза ларлуш, ца оьшуш къамелах ларлуш дуй, шаьш олуш дерг, шаьш дуьйцуш дерг дуй, шаьш лелош дерг, эцу къоман зулам долу хӀума ца долуьйтуш дуй, эцу бусалба дин зулам долу хӀума ца долуьйтуш дуй, Делан некъа зулам долу хӀума ца долуьйтуш, тӀаьхьалонан вай къам, вай хӀаллакдина, цуьнан тӀе боккха сингаттам кхочуш долу хӀума ца долуьйтуш, тахана хьекъалца, кхетамца, собарца, хӀокху дуьненан хӀуманах Ӏеха ца луш, хӀокху дуьненан бахамаш, даржалш, хӀокху дуьне шадерг дуьсур дуй хууш дуй, баккъал Делан дуьхьа дуй, хӀокху дуьнен ша вала волчу пачхьалкхехь дуй, тӀаккха дешарца, тӀаккха беркатанца, дика масалца дуй, тешамца дуй, вай тахана и ваьш нохчийн маршо эцу тӀехь гойтуш ю шуна, бусалбал, Делан некъ эцу хазалца, эцу дикалца, эцу къонахалца дуй, и шегара эцу дика масалца дуй, Делан некъаца дуй, хӀокху адаман, хӀокху дуьненан беркате а долуш дуй, дукха чӀогӀа дуй, барт болуш вай къам, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху диъ бӀешар чохь, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш дуй, эцу дикачу хӀуманна эцу Делан некъаца хилар, цу тӀехь чӀагӀдала дезаш, цу тӀехь цхьаъ хила дезаш, цу тӀехь шайн доьзал аша, массо а дайша, наноша, баккхийчара, тӀаккха гергарчара дуй, ларбеш дуй. Цаьргара и зулам, цаьргара вон дерг, ца оьшу тобанах ца бертабалуьйтуш, ца оьшу, тӀаккха нахах, царах лардеш дуй. Шаьш муьлш ду хиъна, нохчий хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала бусалба долуш, нохчий а долуш, дуьнен чу доллушехь гӀиллакхца, оьздангалла, дукха чӀогӀа Делан некъаца, дукха чӀогӀа дика масалца дуй, эццул беркат делла. ХӀокху дуьненна бале яьлла иза Россия империя хилар, толам а белла, баккъалла гайта масал долуш нохчийн къам дуй хууш, тахана дешарца дуй, Ӏилманца шаьш долу долчохь балханца дуй. ТӀаккха эцу Делан некъ, и муьлххачу некъаца муха бохкуш бу, муха хӀокху дуьненна беркат дӀа а гойтуш, хӀокху дуьненна дуй, дика масалца дуй, хӀокху дуьненна дуй, тешамца дуй, муха тахана дӀагайта дезаш ду, и кхетамца шаьш долу долуш дуй, экономический агӀор дуй, толам боккхуш, медицинский агӀор, научной сфере, юридический агӀор, финансовый, дипломатический, аша тахана эцу образовательной сфере цхьаъ хила вовшийн гӀо деш, деша вогӀуьйтуш, деша вогӀуьйтуш дуй. И бу вай толам. Эцу хьекъало боккхуш бу иза дуй, толам. Тахана харцо, бакъо, и бакъо эцу хьекъалца ю иза дуй. И харцо иза эцу жехӀил хӀуманца а ду. ТӀаккха и хьекъал ца хилар, кхетам ца хилар, цо беш боккха зулам, пуьтан, шен къомана а, тӀаьхьалонна а, дуьненна, бусалба дин дуй. ТӀаккха Дала дукха чӀогӀа ца дезна, и хьекъал доцуш дерг, и жехӀил хӀуманаш, уьш хаа а хиъна, тахана вай АллахӀ Дала вайх бина къинхетам. ХӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашка гражданаш долуш ду. И хӀокху дуьненан юкъера уггар долу Ӏилмаш долу пачхьалкхашкахь и знани хьаэца йиш йолуш, и профессиональный навыкаш хьаэца йиш йолуш, хӀокху дуьненан уггар тоьлла меттигаш хьалаьцна на правительственном уровне дуй, ООН юкъахь дуй, хӀора пачхьалкхан правительствехь, парламентехь дуй, массо а организацеш дӀа а хӀиттина, цигахь вай ваьш бакъо, вай ваьш нохчалла, ваьш бусалбалла, оьздангалла, дика масалца и кхиамаш беш дӀа а гойтуш, хӀара дуьне а вайца ларар а болуш бусалба динца, беркатца, и бу вайн некъ дуй. АллахӀ Дала эцу некъаца беш хьалхабохуш, АллахӀ Дала толам хьакъ дуй, АллахӀ Дала шен къинхетам тӀе а боссош, хӀокху дуьнен чохь дуй, вайн даккхий масалца гайта а гойтуш дуй, лаьттина хьал ду. Цундела ас юха тӀаккха хӀара тахана долу муьрехь дуй, шайгара вон хӀума ца долуьйтуш дуй, эцу деш долу къамелаш и разный дуй, и юкъалелхина, тӀаккха и хӀумаш соьйтина дуй, и питанаш соьйтина дуй, тӀаккха шена къоман дуй, тӀаккха бусалба дин тӀехьало дуй, чекх ца гойтуш долу, тӀаккха нах боьлуш, кхаьрдаш дуй, нахана зулам хуьлуш долу къоманаш дуьнен дуй, эцнах ларлуш, тӀаккха АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь баккъал дуй, эцу Делан герга буьйчу некъаца дуй, вай нисделла, эцу Ӏилмаца, эцу образование, хӀокху дуьнен чуьра даккхий Ӏилмаш хьа а оьцуш дуй, и беркат дӀа а дезош веш даймахка маршонца, и ша мел долу дика хӀума чу а деана, хӀокху дуьненна и беркат дӀа а луш, и лелош гергара а долуш дуй, и некъ бу вай, и Ӏалашо а ю вай дуй. Цу тӀехь и нийят хила деза Делан дуьхьа, цу тӀехь дуй и Ӏалашо а хила деза, цу тӀехь дуй вай баккъал баккхий кхиамаш дуй, ваьш пачхьалкх ларъеш дуй, бусалба дин лардеш дуй, хӀокху дуьненна Делан герга буьйцуш болу некъаца дуй, чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца цхьацца ловзарш дуй, кху юкъе лилхина дуй, дацара и цхьацца даржалш хьалаьцний, цу тӀехь чӀогӀа дуй, осал цхьацца хӀумаш шайгара довлуьйтуш дуй. Аса хьала а аьлла, хӀо юкъахь дуй, вовшийн кхаьрдош, кху юкъа ца гӀу кхечу къомех йолу цхьа муьлш бу а ца гӀу дуй. Уьш эц вуйза чачу а балош дуй. Церца и ледара мел йолу уьш Ӏоьхьаз бохуш, цаьрга нохчийн къам дуьйцуьйтуш дуй. Цаьрга нохчийн къомах лаьцна, тӀаккха дӀабевлла кӀентех, хӀокху некъехь бохкучарах лаьцна дуй. Къамелаш дуьйтуш, бохкучу лелош долу хӀумаш дуй. Уьш вай совца дуьйтур ду, совца дан а дезар ду, массо а шен зама дуй. Ма кхаьрдийта, ма леладе вай нохчий тахана импери, боьха, хӀокху дуьненан бале Россия импери лагарь толам а баьккхина. ХӀокху дуьненан маршо диъ бӀешар чохь дуй. ХӀокху дуьненан маршо а ларъеш, айбина байракх йолуш дуй, вешкара дукха даккхий масалш гойтуш дуй, сий а долуш, ларам а болуш, нохчийн къам дуй хууш дуй. Тахана иза нахе дуй, и кхаьрда а ца беш, эццахь Ӏаддитина дуй, ваьш нохчий, ваьш пачхьалкх, ваьш юкъахь дуй, их дика масалца, дешарца, кхиамца дуй, толамца массо а агӀор дуй, и бу толам буй. И бу вай тахана дӀагайта безаш берг, массо а къоман дуй. А дац тахана уьш чу а буьйхуш, хьан хӀун ю ца ву, хӀума ву, ваххойшин пачхьалкх хӀумаш дуй, кхидерш дуй, хьайн хӀусам чохь долу хӀума, муьлш бу ца ву нах, хьа а бала бан ваххойшин Ӏоьхьазлахкхи дуй, мичахь хир вай нохчий бу, къоман юкъахь хӀусамехь дуй. И хӀусам аьччел, и хӀусам шайна луъучу агӀор дацар дуй, эцнах дуй, халакуьй дӀайоккху дуй. Аьччехь проходной двор гӀоли дуй. ХӀумма доцче доккхи дуй. Тахана вай мостагӀий массо а агӀор дуй, вайгара даккха гӀерташ, вайгара сий доцуш хӀума далийта гӀерташ, вай муха вовшийн барт бохама гӀерташ, вай къоман тӀаьхьало дуй цхьа тешам дӀабаккха гӀерташ, вайн тӀехь онда цара зулам ду лелош, и кхета а кхеташ дуй. ХӀара дуьне массарах дуьсур долуш ду. Бакъала вай Делан герга буьйцу декъаца вай тахана хьалха хуьттуш долу испытанеш, лаьтташ долу хӀума, уьш временно дуй хууш. ХӀара дуьне бахам, хӀара даржалш, хӀара мел долу хӀума, бакъала вай зуьйш бен Дала, эца эхарт бен хӀума дац дуй. Цхьаммо хӀокху дуьнен чу хӀума хуур дац. Амма и кхетам болуш дуй, совца а суьйцина дуй. Бакъала дешарца, кхиамца, бартанца, шегара дика масалца дуй, дӀа а нисделла, Шен доьналла делахь, шен къонахалла делахь, шен дешарца, шен Ӏилманца хӀокху дуьненан юкъе цхьа боккха кхиам бай, дӀа а хӀоттий дуй, гӀарчӀ аьлла, международный праваш, законаш дуьненан юкъера бакъонца дуй, и аьтто а болуш дуй, тӀаккха научной сфере массо а агӀор дуй, хӀокху дуьненан юкъера дуй, да, аьлла дуй, шен нохчи хилар, шен бусулба хилар, шен къам лардийр хилар дуй, тӀаккха и хьекъал гайта а гойтуш дуй, и дика масал гойтуш дуй. Цу тӀехь хӀокху дуьненна а беркат къаьмнашна дуй, муха хила деза а гойтуш дуй, дӀадахьар иза ду. АллахӀ Дала цу тӀехь вай нисдойла, тӀаккха хӀокху юкъахь и низам бохийна, хӀокху юкъахь и даржалш дуй, тӀехь оьгӀаз а бевлла, и даржалш лаца гӀерташ, тӀаккха цу тӀехь бахам бан гӀерташ, уьш АллахӀ Дала хьан гучубохуш бу. Уьш, Дала мукъалахь вайн юкъера и грязь дӀа а йоккхур ю. ХӀокху дуьненара дӀаяккха АллахӀ Дала плиттина лаьтташ ду. И грязь дӀа а йийр ю, бакъонца хаза хӀара дуьне а дуй. АллахӀ Дала шен декъаза, мел далахь хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу зама, и кхиамаш лаьттина а бу, лаьттур а бу Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха цундела АллахӀ Дела герга буьйцуш болу и некъ бусулбалла, иза Ӏилманца, дешарца, Дала даийтина Ӏилма дуй хууш Къуръан. ХӀора бусулба стагана, хӀора Делан некъаца волчун дуй. И Ӏилма, и аят Ӏамадар дац, и аят некъ гойтуш ду, иза Ӏилма, и экономическая, медицинская, образование, научный, массо а агӀор дуй, и хьаоьцуш кхиадеш хӀокху дуьненна дуй, дӀа а луш, шен тӀехь, и кхиамца тӀаьхьало вахьа дуй, чекхболуш дуй, некъ бар ду. Цундела цу тӀехь дуй, тахана хӀокху дуьненан хӀора пачхьалкхашкахь хаза, шаьш долу-долчохь и кхиамаш беш, вовшийн гӀо а деш, цхьаъ долуш, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери сийлахь дуй, чекхдовла деза. Ай юккъе хийцалуш хӀара тахана хӀара юй хӀара, хӀокху тӀехь шайн даржалш, бахамаш уьш бан гӀерташ берш. Вот, Дала мукъалахь, массо а шен зама ю, уьш совца а бийр бу. ТӀаккха цара эцу Ӏиттарш йоцург кхин цхьа а хӀокхуьнан я новкъарло йолуш хӀума дац, къонахий шара некъ хьабохьуш бу, я даржалш ца бохуш, я бахам, я кхидерг доцуш, шаьш бала болчохь дуй, хӀокху дуьнене беш кхайкхам а болуш, хӀокху дуьненан массо а меттехь веш нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, вахьа буьйш, бух болуш, истори а йолуш, вайн некъ бовза а бовзуьйтуш дуй, и сийлахьарца, хьекъалца Дала мукъалахь дуй. Цундела цу тӀехь шек дӀа а ма довла дуй. Тахана хӀара низам, порядок Дала мукъалахь хаза дӀа а хӀуттуш, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хӀокху дуьненна дуй, къобал а йойтуш цу тӀехь дуй, иза хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш дуй, йолу бакъонаш йолуш. Эцу ООН признать деш дуй, цу тӀехь а оьшуш, и хӀора пачхьалкхаш дуй, вай признание дуй, иза а оьшуш, вешан даймохк маьрша бохуш, вай чекхдовла дезаш ду. И вай даймохк вайна, и боьха Россия империяс ла, царна йохкаелла ю, и Хьакитов, и Кадыров, и хӀумаш дуй, уьш иштта дуй, дацара, атта, мукъалла дуй, я хьайа лур йолуш, я кхидерг долуш, Ӏалашо йолуш бац хӀокху дуьненна Путин дина тахана. И Россия боьха империяс ла вайна ма-гарра, хӀара дуьне а чучча дахийтина, эццул боьха иза пачхьалкх дуьхьал диъ бӀешар чохь дуй, тӀемаш беш, хӀара дуьне маршо ларъеш лаьтташ ду вай къам дуй. И хаа деза дуй. Цундела тахана вай кхин а чӀогӀа чӀагӀдара веш пачхьалкх, пачхьалкх йоцу къам иза лай къам лерина ду, юха шен заманца и къам долчара дӀа а долий, цхьа къонах дӀа а тарлой, дӀадолуш дуй. Боккха кхерам бу дуй. ХӀокху дуьненан юкъахь дош долуш къам хуьлуш дац пачхьалкх яцахь. ХӀусам шен муха хуьлу дуй, паспорт карахь дуй. Иштта дуй, эцу хӀусам и карахь и хилча бен, и хӀусам шен ю аьлла дуй, хӀокху дуьненан къовса бакъо а йолуш. И ду вай нохчийн пачхьалкх Ичкери независимость бохург. И уггар хьалха и ду вай чекхдаккха дезаш дерг. И хӀусам вай маьрша яьккхина, хӀокху дуьненан кхиамаш бина дуй, хӀокху дуьненан толамаш дика масал дӀа а гайтина, вешкара дуй, экономический агӀор, политический агӀор, дипломатический агӀор, научный агӀор, образование, юриди, массо а агӀор, международный отношеница ша долу хӀума, и беркат хӀокху дуьненан дуй, дӀакховдош профессиональный наукашца дуй, вай дӀагойтуш яккхий институташ, даккхий дуй, академический, научный, массо а агӀор открытиш йолуш вай къам дӀахӀотта, вай годахь йолу республикаш дан гӀо а хир ду вай. Царна бан аьтто а хир бу вай. Царна нагахь санна цара шайн независимость дуй аьлла, а вайла, вешан долуш долу дакъастал хьекъалца, кхетамца, аьттонца и а дийр ду вай, некъ иза бу. Амма тахана веш маьрша девлла а доцуш, тахана вай цхьа а агӀо чекхъяьлла йоцуш дуй, гӀийла, тахана даккхий къизаллаш, баккхий дуй, сингаттамаш дуй, тахана вай цистина, цистина, вайна тӀе ца кхочуш, диснийтийша аьлла, цхьа хьадоьлхуш долу къам тахана юханехьа а дуй, дацара, и вай кхардо гӀерташ дуй. Шайн аьтто ма хилла муьлха республикера дерг дуй. Шайн цхьа жима куьг а яьккхи, шайн цхьа жима аьтто хуьлуш я, шадерг вайн тӀаьхьа кхуьур ду, нагахь санна дуй, муха олу дуй, хӀун яхьа дина, кхин йолу цӀераш, халифат, эмират, хӀу иза, кавказский, горский, хӀун яхьа дина бохуш долу хӀума, и хӀун ду, эцу къаьмнаш наоборот дуй, вай пачхьалкх хӀинца лериниг хӀу дицдеш, кхин а чӀогӀа вай кӀелдуьтур долуш, кхин а чӀогӀа вай тӀе бехдийр, кхин а чӀогӀа дуй, вай дуй, новкъарло хир долуш долу хӀумаш, вайна юкъахь, даже баккхий барт бухур болуш, вай гонах долу къаьмнашна юкъахь дуй. ТӀаьхьало, тӀаьхьало. Иза хилийта мегар дац, далийта мегар дац, эццахь дуй, дакъаза долуш долу хӀуманах лара а дала деза. Тахана ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша а яьккхина, хӀинца ма-аллара дуй. И вай паспорт хьа а эцна, нохчийн пачхьалкх Ичкери ООН юкъахь признать а дина, хӀокху дуьненан юкъа массара посольствош дуй, консульствош вай паспорташ признать а дайтина дуй, хӀокху дуьненан юкъа баккхий кхиамаш а беш, ваьш чӀагӀделла, дӀахӀоьттина агӀо йолчу хенахь вайн гонах болчарна юха а тӀаккха уьш даллачу агӀор вешал а деш, царна шайн независимость езахь, кхин езахь, далуш долу гӀо а, накъостал а деш, хьекъалца, кхетамца уьш некъе а бохуш, Дала мукъалахь, вай хир ду, и хаа а хууш, тӀаккха и проходимчу тахана шайн интерес хьалхаяьккхина, вай къонахийша тӀом беш, беш, Далла дуьхьал шайн синош дӀа а луш, вай къоман сий ойбуш байракх дуй. Иза маршо герга бан кхеччийна цхьа проходимчу яхка а йогӀий дуй. Цара цу тӀехь шайн бизнес йой, шайн даржан йой. Иза мостагӀаш кхечӀара, вукхара массо а агӀор дуй. Шайн хӀума, шайн интерес йолу йолчохь, и хӀумаш придумать деш, кхидерш деш, тӀаккха вай чекхдолу ца дуьтуш дуй. Вай юкъахь доькъуш, вай юкъе питанаш кхуьуш дуй. Иштта вай хӀокху диъ бӀешерна чохь доккха зулам вай мостагӀаша латтийна вайн тӀехь дуй. И барт вай маьрша долу ца дуьтуш. И хаа хиъна, цундела эцу хӀуманах ларделла, тахана ваьш цкъа нохчийн пачхьалкх Ичкери чӀагӀйина, дӀа а хӀоттийна, къобалйина, хӀокху дуьненахь и сий-ларам дика масалца дуй. Дала мукъалахь дӀахӀоттор ю, тӀаккха хӀокху дуьненан гонах долу къаьмнаш, муьлххачарна ваьш далуш долу гӀо а дийр ду вай, вешал а дийр ду вай, хаза хьекъалца дика некъ гойтур бу-кх вай. АллахӀ Дала цу тӀехь юхадовла. Дала хьекъал лойла вайн, доьналла лойла вайн, вошалла лойла вайн, дика мел долу хӀума АллахӀ Дала цу тӀехь дуй, аьтто а бойла-кх вайн дуй. Эцу тӀехь Дала мукъалахь тахана дӀадерзадо аса, АллахӀ Дала вайн, магар массо а хӀуманна шен зама ю, и де-буьйса вайн Къуръан чохь АллахӀ Дала билгалдаьккхина ду, и буьйса вай мел чӀогӀа хӀуъа бехчи а, ца бехчи а, Дала шен зама билгалъяккхалц дуй. Лаьтта, и де шен заманна хьакхочуьйту, и гонах дерг го, ша дерг го, и доккха хаза Ӏилма ду, эцу Ӏилманца собаре а долуш дуй. Дешарца кхиам дика хӀума, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкх гӀарчӀ алий дуй, тешам дика хӀума кхиар а деш дуй, и гонах дерг, хӀокху дуьнен чохь дерг, гонах, мостагӀаш, массо а агӀор дуй, хаза кхетамца, хьекъалца, АллахӀ Дала шен заманца и хьакъ доьлуш дуй, юкъера и грязь, и харцо, и ямартамаш дуй, гуча а йолуш, уьш дӀа а йолуш дуй. Дала Делан некъ чӀагӀдеш чекхдовла, иза бакъонца долуш дуьненан, эхарт АллахӀ Дала декъала динчарах дойла вайн нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала декъала дойла вайн нохчийн къам. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна боху. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.